Ijak mita racôn mak dari Malaysia dipo i Tuba aneuk droe lam gampông mak, sabu-sabu mak. Sabu-sabu. Hai mungken mak kaya ureueng dan jangka siteungoh thon ék peugöt rumoh keumai bloe moto. Hai mungken mak, hai mungken. Sabu-sabu mak eu. Nyan Tuba ijak mita racôn di Malaysia ipo i Tuba aneuk droeneuh mak eu, nyan beuneuteupeu. Maka lôn amanah bak droeneuh mak, meunyoe na aneuk droeneuh toke sabu-sabu mak dipeugöt rumoh keu droeneuh, bèk neumaté mak dalam rumoh nyan mak beuh. Kullu lahmin nabata minal harami fannaru aula bih. Tiap-tiap daging tumbuh jeunèh barang-barang hareuem, nuraka leubeh diutamakan. Meunyoe na aneuk droeneuh mak toke sabu-sabu dibloe Honda mak, ipeuék droeneuh jak mé rumoh sakét, bèk neuék mak ateueh Honda nyan, neujak ngon tapak mantong beuh. Bèk neuék mak, bèk neuék. Pakon tuan bagian, nyan brat that-that masalah jih. Nyan sabu-sabu nyan beukateupeue aneuk-aneuk meutuwah, hana soe peugah laén, mungken lôn nyang peugah bak gata. Kareuna nyoe lôn anggab aneuk mandum. Beukateupeue sabu-sabu nyan program daripada PKI meutuwah. Pakon nanggroe Aceh nyoe kadang-kadang jeuet bloe sabu-sabu tingkat 25 ribèe SMP, SMA. Di Malaysia han meurumpok mak 25 ribèe. Di Jakarta han meurumpok sabu-sabu sigoe piep 25 ribèe, tapi Aceh nyoe meurumpok. Pakon Aceh nyoe diutamakan lé PKI, lé awak kafé mak, kareuna induk Islam mak eu. Aceh nyoe induk Islam. Nyoe lé prek keuneulheueh. Watèe ka rata aneuk muda Aceh dipuep sabu-sabu mak, na trok ureueng laén jak peuriksa aneuk muda nyan singoh. Watèe ka diduek ka sarok mata, éh hana lé simalam beungoh. Bak mulod lagèe nyoe hantom dija. Peurgaulan ngon aneuk muda laén hana. Meusireuek narit mai bacut lakèe sipak mai. Ilai yue bloe HP bak mai, ma mai koh takue garah itu bloe HP lakèe baroesa bak maté mai. Ka yue bloe HP. Mabök sabu-sabu mak. Nyan na trok laén mak keunoe, ijak peuriksa pihak keudua. Ka berhasil geutanyoe ka edarkan daerah Aceh. Ijak bak aneuk muda nyan, eh. Na katuri teumé blang bladeh. Kuturi, ini uang dulu 10 juta. Selesai nanti saya kasih 30 lagi. Na katuri Abu Tailah, kuturi, ini uang 10 juta lu, laksanakan. Selesai nanti kami berikan 30 juta lagi. Nyan program PKI mak. Ka berjalan, ka berjalan. Lôn tuan ka saksikan. Lam Meuseujid Raya Baiturrahman mak, 3 buleuen ka u likot. Kali peutamong parang ngon diapoh musi meusira kamoe droe ramé-ramé. Kamoe peuteubiet luwa meuhu. Meujok bak polisi, han jeuet dihuköm mak kareuna ureueng pungo. Abu Tailah Ulèe Titi. Dikeunijak tak Abu Tailah pimpinan dayah Ulèe Titi lam barô. Didrop lam dayah ramé-ramé mak peuteubiet luwa. Teunyata mak han jeuet dihuköm kareuna nyan ureueng pungo. Imum meuseujid mak, geupimpin jamaah suboh, bak geuwoe ditak meuninggai di Aceh Rayeuk. Watèe peuriksa nyang tak nyan ureueng pungo mak. Di Jakarta leupah le ipoh ulama-ulama ka lam seupôt, watèe peuriksa ureueng pungo. Kon pungo mak, sabu-sabu paléh nyan, sabu-sabu. Nyan program kafé mak jalankan mak. Nyan ka berjalan mak daerah nanggroe Aceh nyoe. Han jeuet dihuköm mak lé polisi kareuna nyang ureueng pungo, payah jok rumoh sakét jiwa. Leupah jai poh ulama-ulama, gara kata, nyan ka droeneuh bèk bangai mak eu, bèk iri neuh keu aneuk muda 6 buleuen gadôh Malaysia ipeugöt rumoh saboh. Nyan hai mak leubeh haleue jih daripada bui bunoe sikureueng boh hana meuganggu gob. Sikureueng neuk itôh aneuk bui mandum jeuet keu bui, tapi hana ureueng na sikureueng neuk keuleumo jeuet ngon kasai mak dan ayah. Nyan peureulèe tapeugah. Nyan keuh peunteng dakwah memperingati Maulid, bèk neupeuhareuem dakwah memperingati Maulid. Hana soe peugah laén kon bak keuseumpatan nyoe mak eu. Meunyoe kujak kèe bak teungoh kuta Sigli kupeugah nyang itom ku, tapi deungon ka neuundang lé droeneuh jeuet kupeugah bah nyan. Hana soe peugah laén. Nyan duek dekat, reuloh that-that tanyoe mak. Untông lahé tanyoe bak umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mak, umat nyang paleng geusayang lé Allah. Dan nanggroe tanyoe nanggroe cukôp mulia geubri lé Allah, Aceh nyoe mak eu. Pakon geuboh nan tanoh rincong, pakon? Kareuna geugleng rincong dua boh lé Sultan Iskandar Zulkarnain lam Gunong Seulawah. Lahé Seulawah Dara saboh, lahé Seulawah Agam saboh. Geuboh nan tanoh rincong. Soe gleng rincong? Sultan Iskandar Zulkarnain. Nyoe deungoe aneuk muda. Bèk ka anggap-anggap Aceh nyoe peuet that 40. Hana. Ulama hebat-hebat that, kuramat-kuramat. Bèk kadang-kadang awak kah nyoe jak beuet keunan bak rumoh sikula 3 buleuen peumalém-malém droe bèk. Beubeutôi-beutôi malém. Bèk tanggong-tanggong malém rusak gob bina duek. Bèk bi fatwa lam gampông nyang kon-kon meuhana jeulaih. Aneuk muda Aceh bèk patéh fatwa meuhana jeulaih. Reuloh teuh. Islam nanggroe Aceh nyoe cukôp mulia, ulama hebat-hebat that. Ulama Aceh nyang meugeugleng peudeueng teubiet ie lam peudeueng. Geucok peudeueng bak Jepang samurai geugleng lam tanoh ipo ie. Itanyoe tagleng peudeueng ie dipo kon ie. Bèk beuteusa ulama Aceh. Bèk macam-macam ileumèe tajak peubuet ureueng gampông keunoe mi dan dayah. Pakon geuboh Aceh nyoe tanoh rincong, kareuna geugleng rincong lé Sultan Iskandar Zulkarnain lam Gunong Seulawah. Lahé Seulawah Dara saboh, lahé Seulawah Agam saboh. Soe geulangét cong? Sultan Iskandar Dzulkarnain. Ayah Sultan Iskandar Dzulkarnain ngon ayah Nabi Khidir, adék abang saboh mak saboh yah. Masa pajan? Masa Nabi Musa alaihissalam. Pat teumpat tinggai gobnyan? Di Pulo Ruja. Pakon geuboh nan Pulo Ruja? Geugleueng ija dua krek. Itulah Pulo Aceh. Geugleueng ija dua krek. Mirah sikrek, putéh sikrek. Sultan Iskandar Dzulkarnain ka geuwoe bak Allah, rayeuk teuco geuh Syekh Ibnu Batutah. Syekh Ibnu Batutah. Syekh Ibnu Batutah nyang kalon, nyang cipta alat musik instrumen, musik ipéh di Malaysia seupôt deng, deng, deng. Nyan Syekh Ibnu Batutah nyang cipta, geujok keu Malikus Saleh. Ngon nyan geupeu-Islam aneuk Aceh jameun watée di agama Hindu. Nyan duek hiburan. Jadi Syekh Ibnu Batutah geupike, "Nyoe meunyoe ija mirah nyoe putéh sikrek, mirah sikrek, hana lôn cop lôn peukab dua, takot gadôh sikrek taho, gadôh seujarah di Aceh." Maka geucok lah ija putéh, ija mirah, geupeukab lah, geucop bak teungoh lagée bendera, siblah mirah, siblah putéh, geuboh mirah u ateueh, geuboh putéh u yup. Carông Soekarno hanya dicok keu lambang RI. Carông Soekarno dicok keu lambang RI. Jakarta gohlom na bendera mirah putéh, lam bumoe Aceh nyoe nyak kana lam puténg tameh rumoh ureuëng Aceh. Jakarta gohlom dituri bendera mirah putéh, lam bumoe Aceh Darussalam nyoe kana bendera mirah putéh nyak lam puténg tameh, ci leukang para mantong mak. Maka geukarang nazam lé ulama Aceh, peue nazam geukheun, "Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya, tanda meusidroe, meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia, tanda meusidroe, meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia." Nyan nazam ulama Aceh nyan. Afan nan desya mak. Afan geuboh nan lé ulama Aceh. Afan Nabi Ilyas alaihissalam geuboh nan Afan. Ngon tak malam nyoe mantong lam gunong Aceh brat keu pantai barat. Balukia nan desya mak, Balia bin Malkan. Nabiullah Khidir alaihissalam ngon tak malam nyoe mantong lam laôt Aceh mak brat keu pantai barat. Nyan dua droe ureuëng nyang na trok jak bak Kubah Sulaiman. Dum nan hebat nanggroe Aceh nyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe hebat nanggroe Aceh, pakon Teungku geubri bala baroesa di Aceh, geubri tsunami? Lôn tuan watée tinggai di Malaysia, pernah tanyong di sidroe aneuk gadis Kuala Lumpur, aneuk jiwoe jak beuet Yordan. "Ustaz, kenapa Allah berikan bala di Aceh, kenapa tak ke Bali saja? Nanggroe Bali kan nanggroe urat dem, pakon geubri bala, pakon geubri bala u Aceh, nanggroe seuramoe Mekah?" Payah tajaweueb ngon mantek mak. Lôn tanyong bak aneuk gadis nyan, "Na kapeurahra manok nyak?" "Na." "Na itoh ék teukeramik?" "Itoh, Teungku." "Na karhah?" "Lôn rhah, Teungku, kana itoh ék teukeramik." "Pakon karhah?" "Kana itoh ék bak teumpat suci, maka lôn rhah." "Oh. Lam geureupôh na itoh ék manok?" "Le that, Teungku, itoh ék manok lam geureupôh." "Na karhah?" "Maka peue tarhah lam geureupôh teumpat toh ék manok?" Nyang kah tanyong bak lôn bunoe nyan cit. Pakon Allah geubri bala di Aceh? Hana geubri bala Allah di Aceh, hana layak dijak trak ék manok ateueh Aceh, nanggroe Aceh nyoe nanggroe suci that-that. Maka jak trak ék manok geurhah lé Allah. Mai Bali pakon hana geubri bala? Bali teumpat trak ék manok, sigoe rhah singoh watée keumah, sigoe rhah. Maka geubri bala di Aceh, Allah sayang that-that keupada ureuëng Aceh, maka geubri bala mak Aceh tanoh suci. Nyan barô saboh ayat Al-Quran hai mak geupeutreun lam surat Yasin, 370 ribée droe meuninggai manusia mak. 370 ribée droe. Lam surat Yasin ci kalon nanti. "Fala yastati'una tausiyatan wala ila ahlihim yarji'un." Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. Peureuséh lé lam surat Yasin. "Wa in nasya' nughriqhum fala sarikha lahum wa lahum yunqadzun." Apabila Kami kehendaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya, "illa rahmatan minna wa mata'an ila hin." Kecuali ateueh rahmat Allah gata seulamat muplung ateueh keudeh u peuniti bak beungoh nyan. Peureuséh mak lagée lam surat Yasin. 370 ribée droe meuninggai manusia mak. Subhanallah. Pakon mak geubri bala di Aceh? Aceh nyoe mak keuneuk putôh doa ureuëng Aceh, rot bala geubri gét nanggroe Aceh. Andai kata hana tsunami, hana damai Aceh, GAM ngon RI mak beuh. Jai that-that mak maté ureuëng, 370 ribée droe. Wahé syedara tuha muda inong agam, tujak cuba tapike, ureuëng maté tan kuburan Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajaan. Sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang, ié laôt teuka geukheun bala lam Quran. Meunyoe tsunami, bahasa di ureuëng Jeupang. Jeupang bunan tsunami mak lam Quran bala. Meulaboh kota deungon lamno dan calang, le that dum ulama, ka abéh syahid lam geulumbang, manyét dum dirôn ka deh teuson lam kuburan. Trok bantuan relawan nanggroe di luwa, keudeh ulée lé bandum saré hana meupat, nyang na cit meuseujid dum aneuëk miet dimeusapat, teutuo ka reuntoh abéh duroh deungon tiang, neuheun hana lé. Tanoh saré ka lagée blang, Syiah Kuala deungon kota dan Kedah, ureuëng hana lé. Le that maté geuwoe bak Allah, gampông lam pu'uek bak teumpat duek sapat hana lé. Nyang na cit meuseujid, tangieng meuklik-klik bak binéh panté. Ulôn tuan ka lheueh troh keunan seumbahyang luho, watée lôn kalon ateueh meuseujid ié mata lôn ro. Polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budé, abéh reulée lam geulumbang, Polres ngon Polda seureuta Brimob lingke, le that nyang maté, boh até ureuëng angkatan. Wahé syedara tuha muda inong agam, cuba tapike, ureuëng maté tan peugafan, Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajaan. Sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang. Pakon mak geubri tsunami di Aceh? Aceh geusayang that lé Allah, neu-eu rot nan damai Aceh baroesa. Andai kata hana tsunami, Aceh hana lom damai mak, hana lom damai. Mulia that-that geutanyoe nanggroe tanyoe mi dan ayah. Untông geutanyoe geupeulahé lé Allah bak umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lahé bak bumoe Aceh nyoe mak. Ka padub goe keuneuk meuleudak gunong mak, hana jadeh gunong beurapi di Seulawah, hana jadeh mak. Gunong Simpang Lhèe Titik kamoe padub goe plueng mak, hana jadeh. Pakon mak geutunda-tunda meuleudak gunong di Aceh? Kana zikir mak, rata meuseujid zikir rab tiep malam mak, hana pre-pre zikir. Ngon nyan mak meutheun nanggroe nyang mulia that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Ulôn tuan jak dakwah trok Malaysia, trok Batam, trok Jakarta, dipujoe mak nanggroe geutanyoe lé ureuëng-ureuëng luwa mi dan ayah. Geubri keubeureukataan, geutunda-tunda, geupeutrön bala lé Allah. Leubeh-leubeh lom lahé bak umat Muhammad mak, maka wajar that-that tapeugah memperingati keulahiran Nabi. Neukalon mak umat Nabi Musa, umat Nabi Musa. Bacut ipeuet keusalahan geubri bala lé Allah. Contoh, Musa, tapeugah bak umat gata, Musa, bék tabi jak u laôt uroe Sabtu beuh. Kana ubé na eungkôt lam laôt kuyue teungoh jak adée droe u darat, bék kabi jak-jak jak cok eungkôt uroe Sabtu kupeumeurdeka mandum eungkôt. Nabi Musa geubri thée bak umat, "Wahai umat lôn, amanah Allah meulalui lôn, bék kajak-jak cok eungkôt uroe Sabtu u laôt beuh. Kana ubé na eungkôt di laôt teungoh u darat jak adée droe bak tepi pantai, bék kacok-cok," geupeutreun bala lé Allah. Uroe paleng mulia mak, uroe Sabtu masa zaman Nabi Musa. Lé awak Yahudi mak diduek rapat. Meusapat keuchik Yahudi, mukim Yahudi, camat Yahudi duek rapat. Kiban cara teuma nyoe eungkôt nyang teungoh uroe Sabtu basi tacok, kiban cara, seudangkan Musa han ibi jak u laôt uroe Sabtu. Teubiet peundapat bak mukim Yahudi, na cara bak kée tatheun jaréng uroe Jumaat. Uroe Sabtu taupa-upa ulée tu'ôt keudroe di rumoh. Uroe Leuhat tacok eungkôt. Oh, cocok that-that. Dimita jalan, keuluarlah jalan. Uroe Jumaat jak beuntang jaréng lé Yahudi mak. Ubé na eungkôt uroe Sabtu teungoh darat mandum itamong lam jaréng Yahudi. Yahudi paléh. Uroe Leuhat jak cok teungkôt. Ubé na eungkôt jak adée droe u darat mandum mak, mandum musnah. Ijak theun jaréng uroe Jumaat, uroe Sabtu éh-éh keudroe, uroe Leuhat jak cok eungkôt. Karena uroe Sabtu jak iengkari huköm Allah, dimita jalan keluar, keluarlah jalan. Barô geupeutreun ayat lé Allah lam surah Al-Baqarah neukalon. Musa, "Walaqad alimtumul ladzina i'tadaw minkum fis sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasi'in." Lôn peurintah bak gata, hai Musa, tapeugah bak umat gata, bék tabi jak u laôt bak uroe Sabtu, fis sabti, bak uroe Sabtu. Tajak cok eungkôt keudeh u laôt, karena ubé na eungkôt di teungoh darat mandum peurintah lôn jak adée droe bak binéh pasi. Meunyoe bi cit tajak han kapatéh amah lôn rakyat kah Musa, kunu qiradatan khasi'in. Kami ka katakan, jadilah mereka akra yang hina. Meunyoe han patéh lôn lé umat gata jak cok singkheun nyan ka kupeuteungoh daya adèe droe. Ubena umat gata mandum kupeugöt keungkong, mandum jeuet keungkong, mak. Nyang cok saboh jak panggang jeuet keungkong. Óh lheueh nyan nyang putôh pakat jeuet keungkong, nyang bi jalan keuluwa uroe Jumat tapasang jaréng, uroe Alhad tacok eungkôt jeuet keungkong. Mugée barô mé raga jeuet keungkong, ubena nyang jak u pasi bak uroe Alhad jak cok eungkôt mandum geukutok lé Allah jeuet keungkong. Meuhayak-hayak bak binéh pasi lam keuadaan kureueng seuhat 40 uroe maté. Nyan umat Nabi Musa. Keusalahan hai mak tok, dijak cok eungkôt nyang teungoh uroe satu laôt geupeugöt keungkong lé Allah. Man ditanyong lé ureueng, "Hai Teungku, man keunan nyang hana jeuet keungkong?" Watèe na cit na padub-padub droe han jeuet keungkong. Idong-dong padub bak teukai kalon ngon ka jeuet keungkong, iplueng jih watèe nyan jeuet keungkong. Lawét nyoe mak malam-malam minggu dum. Ya, malam-malam minggu watèe li, ya kan? Ataupun di ladong di ujong batèe nyan nyang jeuet keungkong lawét nyoe nyan. Hana jadeh jeuet keungkong jameun, ijak pasang-pasang. Kareuna meunoe turot yah jameun, yah geutanyoe na geujak u laôt nyak jameun. Geujak mita boh punyie geukueh tanoh geulôk nyan lam tanoh. Nyang geukalon punyie tuboh, punyie tuboh dikueh, dikueh tanoh, ikueh itoh lam tanoh, itanom boh nyak céh. Itreun jih keudeh laôt. Ikalon lé aneuk teungoh jinoe mak. Aneuk jak kuliah-kuliah Banda Aceh na nyang hana kuliah nyoe bèk beungèh-beungèh na kuliah kon mandum meunan. Seubahagian lôn tuan teumeung lagèe nyan. Ijak kueh tanoh mak ka binéh pasi daerah ladong ujong batèe, dilôk dua-dua lam uruek nyan, sidroe aneuk inong, sidroe aneuk agam lam uruek binéh pasi, dijih kon jak mita boh punyie mak, ijak punyie boh lam uruek, lam ma geuh. Nyan ka geubi bala lé Allah Subhanahu Wa Taala mak, geubi bala. Tapi umat Nabi Musa dijak u laôt jak cok eungkôt uroe satu mak geukutok lé Allah geubi bala. Pakon umat Muhammad mak diperkosa adoe jih. Guru perkosa murid, na aneuk diperkosa ma bak koran. Malah dipajoh harta aneuk yatim, dipajoh sumé meuseujid, pakon hana geubi bala lé Allah. Laulaka ya Muhammad, kalau tidak karena gata Muhammad, hana kupeugöt donya nyoe Muhammad. Jeuet gata karena lôn, jeuet lôn karena gata. Karena keulebihan Muhammad mak, geutunda-tunda geupeutrön bala keu geutanyoe mak, keulebihan Muhammad. Umat Nabi Musa mak hana pribadi Allah meubacut, geubi thon bak Nabi Musa mak 3 thon khueng. Ubena binatang maté bak kayèe maté mandum. Geujak Jibril, "Musa, Allah mantong geuteurimong doa gata, Musa. Mantong geuteurimong. Meunyoe geuteurimong doa lôn, pakon hana geubri ujeuen lé Allah? Geuteurimong doa gata, Musa. Jak seumayang lakèe ujeuen peurintah Allah." Ubena umat Nabi Musa geupeusapat bak lapangan jak seumayang lakèe ujeuen. Keubiasaan Nabi Musa mak barô geuneuk leueng jaroe meubrueng mitoh ujeuen. Uroe nyan ka lheueh saleuem seumayang mak, bèk lé takheun ujeuen meureudôk dan. Geujak malaikat Jibril, "Musa, mantong geuteurimong doa gata lé Allah, Musa. Meunyoe mantong geuteurimong doa, pakon hana geubri ujeuen lé Allah?" Meunoe Musa, jamaah seumayang lakèe ujeuen na seubahagian mantong meu'èk punggong Musa. Meu'èk punggong jamaah maka geubri ujeuen. Dan Jibril pengumuman nyang na salah-salah ngon Allah, ci teubiet u luwa lapangan nyan geubri ujeuen lé Allah. Geubeudôh Nabi Musa geuceuramah teuk. Kepada jamaah seumayang lakèe ujeuen, kepada nyang utama lé, pertama sekali ureueng agam-agam, soe na keusalahan deungon Allah, neuci pike-pike keu droe nyang na keusalahan ngon Allah, keusalahan sesama manusia, ci teubiet u luwa lapangan, sabé lé neuikot seumayang lakèe ujeuen, tinggai nyang gèt-gèt mantong. Meunyoe na nyang salah-salah ngon Allah, han geubri ujeuen lé Allah. Ci meunyoe na geusé sa u luwa lapangan, hana peue-peue geusé sa nyang geubri ujeuen lé Allah. Meumeungieng-ngieng teuk. Teungku Daud geujangak Teungku Ibrahim. Teungku Ibrahim ka geujangak Teungku Harun, gata peue tahieng teuke keunoe? Meunoe apa kujangak teuh droeneuh. Nyan baroesa di keudè grong-grong, nyan di likot keudè kupi, ka na guneng meusinteue sikrek. Na meuja brok saboh. Droe tukang tumuléh-muléh buntut. Nyoe droe napa? Pakri tateupeue gata kèe mukat buntut, na droe kubloe 10. Gata bloe, jeulaih takalon kèe nyoe droeneuh mukat kèe bloe 10 baroesa grong-grong. Biak tateubiet dua, biak teubiet dua, teubiet dua droe. Ka sagoe jih Teungku Daud ka geujangak Teungku Ibrahim, gata peue tangieng teuke keunoe meunoe apa? Nyan di Sigli baroesa lam pasai eungkôt Sigli pané kaméng jak mukat droe, seudangkan kaméng na hana. Pakri tateupeue gata na kucok saboh cak kupajoh peugöt mi baroesa. Meunoe gata kaméng nyan teuka 3 uroe malam hana kuteupeue kaméng, hana iwoe kaméng nyan, teuka kaméng ka adeueb. Mak bak kupike droe kon mé hana jak sikula 3 uroe ka hana sikula, hana péng ban sikula, meusineuk meukeulom buku dan. Kucok kaméng nyang beuklam, kumé lam uteuen meukeurupang di takue beuklam kok. Lheueh kulhak kok mé pasai keudeh, pasai Sigli keudeh. Man pakri tateupeue di malaikat gata na tacok, na kucok saboh cak kupeugöt mi baroesa, meunyoe na tapajoh gata jak tateubiet dua teuh. Teubiet, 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 teubiet. Tinggai ureueng agam mak ureueng lagak-lagak, tinggai ureueng paih-paih, seperti bapak-bapak kepala bahagian, ustaz-ustaz tinggai. Nyoe Nabi Allah ka jeuet neuseumbahyang, mudah-mudahan geubri ujeuen Allah nyang keusalahan-keusalahan ka abéh teubiet. Tinggai kamoe seperti ustaz-ustaz, seperti bapak-bapak kepala-kepala dinas tu. Lheueh geuseumbahyang mak, bék lé takheun geubri ujeuen, reudok nyang kana bunoe gleh lagée teusampôh. Nyan dub, "Subhanallah, mantong na keusalahan, ya Allah." Ho ka droeneuh peutrép bapak-bapak meunan keusalahan nyan teubiet that luwah han geubri ujeuen lé Allah. Meunyoe uroe nyoe hana geubri ujeuen mandum teukeumah teuh. Ka keumeungieng-ngieng teuh, peue tiak hi ngon teuke gata. Meunoe apa? Uroe nyan na kamoe peugét proposal bak droe saboh, kamoe lakée bantuan, bantuan keu aneuk yatim gampông kamoe. Pi péng nyan ka teubiet pak bak koran, pat saát nyoe péng nyan. Oh, memang dana bantuan yatim ka teubiet mantong bak rekening ulôn tuan. Ka lôn peutamong bak deposito seulama 6 buleuen. Insya Allah leubeh 6 buleuen nyan treuk kana hasé deposito nyan, aneuk yatim kana raseuki modal péng mantong lagée sot. Mantong bak rekening bapak, mantong bak rekening ulôn tuan. Neuteubiet that pak nyang itôh ujeuen, teubiet that, teubiet. Teubiet, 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 ubena ureueng agam ka abéh teubiet mandum. Tinggai turi na inong. Seubayang lakée ujeuen. Lheueh saleuem seubayang mak, bék lagée geuphi ujeuen. Awan nyang na bunoe lagée teusampôh keudeh peunoh langét. Ya Allah, ya Tuhanku, leupah nyang ureueng inong saban cit meuék punggong, ya Tuhanku, Allah lateh Nabi Musa. Ho ka droeneuh ibu-ibu, meunyo na keusalahan teubiet that u luwa lapangan geubri ujeuen lé Allah. Bék malée-malée meungaku laju. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, geupeuamphon dosa. Tapi bék na droeneuh bak lapangan lakée ujeuen teubiet that, geubri ujeuen. Uroe nyoe hana geubri ujeuen maté teuh mandum. Ka keuduri nyan meungieng-ngieng, di gata bukon tajak ingat teuke lé. Meunoe cuda baroesa kana tajak keudeh grong-grong dua teuh. Idroen jak mita breueh dua ré, pane jina moto lam likot, alah kai diri na ka kucok saboh hana sengaja gata. Ma idroen jak mita sabon manoe, pakon na nyan pakon boh manoe, boh iték jruk kana saboh saja. Ka kucok saboh ka gulé-gulé nan, alah ka kuhom kucok bék tapike lé, bujak teubiet dua teuh. Teubiet, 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 ubena ureueng teubiet mandum mak meusidroe tan tinggai lam lapangan. Nyan masa jameun Nabi Musa, rupanya ubena seumayang lakée ujeuen mandum na dosa ngon Allah, han geubri ujeuen mak. Tinggai ureueng lam lapangan mak cukôp tuha sidroe ureueng agam. Geukheun Nabi Musa, "Abu, peue neuduek droeneuh? Ka neuminah droe-droe tinggai sidroe keu mantong." Geujaweueb lé ureueng tuha nyan, "Nabi Allah, lôn teumeujak lahé bak ma lam keuadaan buta lam kandongan, Nabi Allah. Hana deuh kukalon donya nyoe peue saja ipo lé aneuk nyan lôn anggab nyan haleue, Nabi Allah. Nyang geujok lé teungku geuchik, geujok lé imum nyan hana deuh kukalon, Nabi Allah, kuanggab haleue." Sang ka jeuet dua sampoe lakée ujeuen keu ureueng tuha nyan. Geutreun Nabi Musa geucok ureueng buta nyan geumé u likot Nabi Musa. Geuseumayang lakée ujeuen dua, Nabi Musa jadi imam, ureueng buta nyan makmum. Lheueh geusaleuem Nabi Musa, geukheun bak ureueng tuha, "Neuci Abu neumeudoa lé droeneuh kadang geubri ujeuen lé Allah dua boh." Geuleueng jaroe mak ureueng buta nyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, ka na neubi keu wajéh, neubi keu kée dua boh ujeuen Allah." Meubrong ditôh ujeuen mak. Nyan masa jameun Nabi Musa. Nyan Nabi Musa mak, tapi umat Muhammad meupaté-paté keusalahan, mabök sabu-sabu, toke sabu-sabu mak. Tapi pakon hana geubala lé Allah Subhanahu Wa Taala. Maka curiga that-that mak lam bumoe Aceh nyoe pakon sabu-sabu mak, jép bloe 25 ribée mak. Pakon watée konflik Aceh peujuangan GAM deungon RI mak ureueng GAM lam tanoh ilôb disubée di syedara itôb ngon broh ditupat, pakai tupat. Ureueng GAM lam peudeh trieng ditamong dijak musöm mak hantom peunah ureueng jak lam peudeh trieng nyan, pakon lam peudeh trieng nyan ditupat. Ureueng GAM dimusöm lam para rumoh mak, lam tika ma adé-adé pakon ditupat. Pakon toke sabu-sabu mak beujangak bahô lam kota Sigli, lam kota Banda Aceh hana soe drop. Pakon? Nyan curiga teuh. Kana Aceh ngon Aceh nyang mulia that-that mak, mulia that-that geubri lé Allah Subhanahu. Nyan keuh mak, hati-hati mak. Nyoe jinoe aneuk droe mabök sabu-sabu, neujok HP saboh-saboh. Nyan lagée neupoh aneuk neuh. Aneuk miet 15 thon, 12 thon, peue jok HP. Payah takheun kiban ma ngon yah. Malah jak beuet tan lé keureuja, gadoh lalée HP. Di aneuk gadih ateueh honda hana pre-pre HP. Nauzubillah min dzalik mak, meunyoe beuet mi peureumeun talé. Reuloh that nanggroe tanyoe mak. Padahai nanggroe cukôp mulia geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala mak. Neukalon ulama Aceh geukarang kitab, ulama Baghdad geukarang kitab. Lam kitab nyan na jilid 3 neupeugah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." Teuntang hai maulid mak. Bék bangai droe. Ban dipeugah hareuem memperingati maulid nyoe lagée haba gata deh. Beuet! Hanjeuet punyueng barangkaho. Hareuem nyoe. Hanjeuet patéh. Beuet. Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana. Soe mantong jak keumeuntar meunoe uroe jak halo-halo lam gampông. Kunjungilah beramai-ramai nanti malam di tempat kami. Kami adakan dakwah memperingati Maulid, neujak beramai-ramai, nyan makna jih. Wa hayya'a ta'aman, menyediakan makanan tapeugét khanduri Maulid bunoe uroe. Tateuya khauri, taundang jamé, tabri khauri keu jamé, tapajoh bu keudroe. Wa aghla makanan, menyediakan tempat, tapeugét podium lagée nyoe lagak. Wa aghla makanan, peugét podium, tahias podium. Nyan lam kitab baca. Wa amala ihsanan, berbuat kebajikan. Neuundang lôn tuan dari Banda Aceh, neuyue dong ateueh podium nyoe, neuyue peugah bah lahé Nabi. Droeneuh tukang deungoe, lôn tukang peugah. Ubena geubri pahala. Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'a sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannatin na'im. Oh, geubangkét oleh Allah bak uroe kiamat, akan geusapat para syuhada-syuhada, akan geusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem, neuci tengok jaroe meunyoe beuhe nyoe. Ci tengok jaroe teuka. Jak beuet, jak beuet. Teuingat lôn tuan mak sidroe aneuk muda nanggroe bak Kedah. Ayah jih ka geuwoe bak Allah, ka meuninggai, tinggai mak cukôp tuha. Harta geukeubah lé ayah saboh guda pacu, istilah aneuk muda nyoe geukeubah honda balap keu aneuk. Aneuk muda nyan bak siuroe mak dikheun bak mak, "Mak, neubri idin mak jak keulileng-keulileng kota Baghdad. Bèk lé kajak, aneuk, uroe ka seupôt hana soe cok seumbahyang lôn meutuwah. Hana treb mak sigoe keulileng mantong." Meunyoe hana treb jeuet neuk, ka keuh aneuk muda nyan mak dipaculah guda. Sira ipacu guda, aneuk muda nyan dimeulagu-lagu ateueh guda. Peue lagu ikheun? Lagu ikheun aneuk muda nyan dalam bahasa Arab. Irama jih lagèe nyoe ikheun. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya, suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada, hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan lagu dikheun lé aneuk muda nyan. Di guda diplueng keuteuprop, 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 keuteuprop diplueng. Teungoh keuncang diplueng guda mak, lewat guda nyan rot keu rumoh Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad punya anak tok satu gadis tanggung umurnya 9 tahun. Diteubiet rot istana dikoh jalan krum digeulhö lé aneuk muda nyan. Meukeuprék-keuprek aneuk gadis Khalifah Malik Marwan meuninggai langsong di ateueh jalan. Ijak lapor linto, "Assalamualaikum Khalifah." "Waalaikumsalam." "Ada seorang anak muda lari kencang dengan kudanya, Khalifah. Ditabrak anak gadis tuan, rasa-rasa meninggal, Tuan." Umbang geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan aneuk gadis nyan meuninggai diupok lé guda, "Tolong bawa dia menghadap saya di istana." Icok aneuk muda nyan bak Khalifah Malik Marwan, ijak mé dan di intel nyan. "Beutôi kah nyang geulhö aneuk gadis lôn?" "Beuna, Khalifah, mohon maaf Tuan, tidak ada sengaja." "Tidak ada maaf di negeri Baghdad, yang ada hukum kisas. Nanggroe Baghdad hana hukum yang bernama maaf, yang ada hukum kisas." "Bagaimana kisas, Tuan?" "Hukum kisas nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk lôn, singoh beungoh kutanom kah." "Na kadeungoe?" Umbang dideungoe haba lagèe nyan, aneuk muda nyan teubayang keu mak cukôp tuha. "Neuk, bèk treb ka balek, neuk, beuhana treb mak sigoe keulileng mantong." Teuingat keu mak, "Khalifah, neubri idin lé jak woe bak mak, tak teungoh beungoh lôn balek lam keunoe." Hanjeuet ka plueng tu. Han geubri idin lé Khalifah Malik Marwan mak. Rupanya i sampéng Khalifah Malik Marwan na geudong ureueng tuha sidroe mak. Ureueng tuha nyan hai mak, na geudong ureueng tuha sidroe. Ureueng tuha nyan bak surah nyan imum chik meuseujid. Imum chik meuseujid. Geupike lé ureueng tuha nyoe, aneuk muda nyoe lagèe-lagèe jujur sa. Jujur, wajah jih jujur. Adak droe neuh mak ka neuturi chik ureueng jujur. Nah, ureueng jujur. Miseue sidroe aneuk dayah ijak bak droe. Aneuk dayah nyan mak 7 thon tinggai lam dayah. Ijak bak droe hana ipakèk keupiah, ipakèk lé wali ngon bajèe oblong. Neukalon nyoe aneuk dayah nyang walaupun jih hana ipakèk keupiah, ipakèk lé wali ngon bajèe oblong, nyoe aneuk dayah, wajah-wajah dayah. Sabab meunoe na mak, sidroe teungku jeuet geupeupreman-preman droe. Tapi meunyoe preman brat bak tapeutungku-tungku droe teuh brat. Tujoh boh ayat tahafai putéh ôk bak ulèe teuh. Sidroe ureueng waras jeuet geupeupungo-pungo droe. Tapi meunyoe ureueng pungo sang brat bak tapeuwaras-waras droe teuh. Imum chik meuseujid nyoe geukalon teuh, nyoe aneuk muda nyoe lagèe jujur. "Khalifah, neubri idin aneuk muda nyoe jak woe bak mak singoh beungoh balek." "Hanjeuet, diplueng treuk." "Khalifah, meunyoe aneuk muda nyan singoh beungoh hana balek, singoh beungoh noe poh 10 beungoh, takue lôn neukoh geulantoe aneuk muda nyan." Ka keuh geubri idin aneuk muda, jak woe sabab mak lé, singoh beungoh poh 10 beungoh hana ka balek, nyoe imum chik meuseujid nyoe kukoh takue geulantoe kah. Na kadeungoe? Na, Khalifah. Aneuk muda dipacu kuda bak mak leupah mugreb trok iwoe mak. Ban kalon lé mak aneuk ka trok iwoe, kru seumangat, aneuk lôn ka trok kawoe meutuwah. Pakon neuk teulat that kawoe? Musibah mak. Peue musibah neuk? Bak leumeh guda mak nanggroe Baghdad hana lôn kalon neuk Raja Khalifah Malik Marwan dikoh jalan mak digeulhö lé guda geutanyoe. Astaghfirullahalazim, aneuk raja neuk na meuninggai neuk. Meuninggai langsong mak ateueh jalan, la ilaha illallah. Aneuk khalifah neuk meuninggai gara-gara kah meutuah di geuleuh. Nyoe mak, man kah na geudrop neuk, lôn ka geudrop mak. Nyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe, geutanggong lôn lé musyik meuseujid mak bunoe sideh. Ena neuk geutanggong kah, singoh beungoh lôn hana kubalek bak Khalifah Malik Marwan. Musyik meuseujid nyang geukoh takue mak, geulantoe lôn. Mangat that mak geujaweueb lé mak aneuk muda nyan, kana nyang jaweueb iman, neuk. Singoh beungoh lheueh seubiang suboh neuk ka balek neuk bak awai bak Khalifah Malik Marwan neuk beuh. Bék gara-gara geutanyoe putôh takue gob. Nyan jawaban mak aneuk muda nyan, kana nyang jaweueb iman. Sang meunyoe mak geutanyoe han geujaweueb meunan, adak mak lôn pih han cit. Pakon neuk teulat that ka balek? Alah mak, musibah bak leumé Honda Banda Aceh meupok aneuk gubunur mak. Astagfirullahalazim. Na meuninggai, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah. Man kah na geudrop meutuah, lôn ka geudrop mak. Meunyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe, geutanggong lôn lé musyik meuseujid raya Baiturrahman mak bunoe sideh Banda Aceh. Ena neuk geutanggong kah, singoh beungoh lôn hana kubalek Banda Aceh mak, nyang musyik meuseujid raya geukoh takue lé gubunur mak, geulantoe lôn. Kiban teungoh geujaweueb mak geutanyoe, meunyoe mak geutanyoe. Alah aneuk meutuah, hana kutu'oh pike lé. Nyan padé bijéh na nam boh eumpang treuk keu thon ukeue. Kacok keu kah meulanyoe neuk kamé keu bak Idurao, ka pulo meulanyoe kah ngon mantong lhèe reutôh widi rayeuk, singoh beungoh beutrok kah widi rayeuk meutuah. Kana di widi rayeuk singoh beungoh na kapai saboh beurangkat Malaya, lusa beutrok kah keu Malaysia neuk. Man imum syik meuseujid jéh paki mak. Hana peue-peue neuk gét that-that bak geuwoe bak Allah, fala syahid geubi lé Allah. Bak geutanggong nyawöng kah habéh nyawöng droe gét that bak geuwoe Allah. Tabloe hana meutuah lagée nyan. Sang meunyoe mak geutanyoe meunan sang geumarit geujaweueb. Tapi mak aneuk muda singoh beungoh laju neuk. Bék gara-gara geutanyoe putôh takue gob. Aneuk muda nyan mak singoh beungoh icôm teuôt mak lheueh seumayang suboh, mak, neupeuampon dosa lôn mak beuh. Hana dosa neuk kah ngon mak meubacut meutuah. Neumeudoa keu lôn mak beuh. Jak neuk beuseulamat keuh. Yeh mak, peuseulamat poh 10 koh takue treuk. Hai beuseulamat iman keuh. Meunyoe iman jeuet mak, meunyoe lôn han seulamat, hana koh takue lôn, koh takue mumsyik. Nyang takue jadeh koh. Neuk, meunyoe mantong reudôk ateueh glé, mantong keu sabé neuk teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk lôn meudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh, mantong keu sabé neuk geutanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk ka saboh poma beurangkat neuk uroe ka teulat. Bék lé teulat neuk. Beurangkat neuk meutuah. Aneuk muda nyan mak, diteubiet luwa rumoh, didong dileuen, lheueh seumayang suboh, dibaca saboh doa. Doa nyan mak neukalon lam kitab Jannah jilid 3. Peue doa baca? إن خلا سمع الله من هذه الواقعة لزما أعمل وليمة لأجل مولد النبي. Jika Allah geupeuklir masalah lôn, hana jadeh geukoh takue lôn lé Khalifah Malik Marwan. لزما أعمل وليمة, lazem ateueh lôn, lôn woe rumoh, lôn undang fakir miskin, yatim piatu, lôn peugét pesta, lôn khanduri keu uroe lahé Nabi. Nyan doa dibaca lé aneuk muda. Ditimpeueng ateueh guda, ya intat nyawöng droe Khalifah Malik Marwan. Khalifah Malik Marwan mak poh 11 malam hana geuéh lé peudeueng bak jaroe. Meunyoe jinoe trok aneuk muda nyan, jinoe langsong kukoh takue. Weueh that até ku, ranjang aneuk mantong kosong, silop aneuk barô-barô hana soe pakék. Meunyoe jinoe trok aneuk muda, jinoe langsong kukoh takue. Poh 10 beungoh trok aneuk muda nyan bak Khalifah Malik Marwan. Dilapor lé Teun, "Khalifah, anak muda yang pijak aneuk gadis tuan kemarin sudah sampai di pintu gerbang. Tolong bawa ke sana menghadap saya." Aneuk muda nyan dicok lé Teun mak dimé bak rumoh Khalifah Malik Marwan. Watée trok aneuk muda nyan bak pintoe geureubang Khalifah Malik Marwan, langsong mak Allah tulông lam siklép-siklap. Wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan nyang digeulhô lé guda baroe geukhôb bak muka aneuk muda nyan. Watée trok aneuk muda pintoe geureubang rumoh, rhot peudeueng bak jaroe Khalifah Malik Marwan. Seurasa-rasa aneuk gadih nyan teuma, "Ya Allah, aneuk muda nyan nyang beusalah, wajah aneuk gadih." Rhot peudeueng, krup geureungkhom aneuk muda geupeutamong dalam duek neuk. Geupeuduek di kursi droe geuduek neuk. Bék malée-malée meutuwah beuh. Ka pajoh neuk bu beutroe. Nyan lam kulkas na boh-boh naga ka pajoh nyak beuh. Boh naga le lipeue mak pajoh neuk beutroe. Sie-sie manok panggang ka pajoh neuk keu kah babeh geulantoe lôn pajoh. Lam até aneuk muda nyan peue meunoe bah cara koh takue. Sigohlom geukoh takue, ya pajoh péng nampak leupah tawoe lagée tawoe ureueng trieng poh 10 koh takue lam até aneuk muda nyan. Alèh pajoh makanan aneuk muda, Khalifah Malik Marwan geuduek sampéng aneuk muda. "Ya Khalifah, na peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gata? Peue doa nyak ka amai singoh ubah watée kukalon kah?" "La Khalifah, tidak ada Khalifah." "Na, musti na, peue doa?" Hana lôn amai meusaboh doa khalifah, nyang na lôn lakée doa bak Allah, lôn meunazar bak Allah. Peue doa neuk ka baca? Doa nyan hai mak geucatet lé Khalifah Malik Marwan, geujok bak ulama, geupeutamong bak saboh kitab jilid lhée, kitab Danah, kitab I'anatut Talibin jilid lhée. Geucatet lé Khalifah Malik Marwan, geupeutamong bak saboh kitab Jannah jilid lhée. Peue doa aneuk muda ka kheun, "In khala sami Allah min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin Nabi." Jika Allah geupeuklir masalah lôn khalifah, hana jadeh neukoh takue lôn khalifah, lazem ateueh lôn khalifah lôn woe u rumoh, lôn peugét pesta khanduri ngon mak lôn khalifah, lôn undang fakir miskin, khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi khalifah. Nyan doa aneuk muda ka baca, "Ya khalifah," meutrôp-trôp ie mata Khalifah Malik Marwan, iteubiet kata lam até, "Ya Allah, ya Tuhanku, demi nyawöng aneuk muda dipeugadai tuboh lôn, dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah aneuk muda nyan. Ya Allah, ya Tuhanku, demi seulamat nyawöng jih dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah lé aneuk muda nyan." Meutrôp-trôp ie mata Khalifah Malik Marwan mak, meuraba-raba jaroe bak kantong bajée jubah, geutarek péng bak surat nyang 10 juta. Aneuk muda nyoe pat péng neuk jak woe nyoe khanduri keu uroe lahé Nabi. Gata geulantoe aneuk gadih lôn, geulantoe aneuk gadih lôn meuninggai baroe. Seurasa-rasa geukheun lé Khalifah Malik Marwan, nyoe pat péng aneuk muda 10 juta, upah gilhée aneuk gadih kée ngon guda kah baroe. Dubnan le pahala memperingati Maulid. Jinoe cukup tasesalkan mak dipeuhareuem memperingati Maulid. Pakon hareuem memperingati Maulid, Nabi hana geuyue peurayeuk uroe lahé droe. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô kawakét. Rasulullah hantom peunah geubangon kantô kawakét, Rasulullah hantom peunikah aneuk bak kantô kawakét. Rasulullah geuyue peunikah aneuk wajéb bak ayah kandong, harôh lam meuseujid. "A'linu hazan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufu." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di masjid, wafqahu alaihi dufu, pukullah rebana atasnya. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô kawakét. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem berjamaah di cong meunasah, hareuem berjamaah di cong balée. Nabi hantom peunah geubangon balée, Nabi hantom peunah geubangon meunasah. Nyang keulhée, hareuem kheun Saidina keu Nabi, Nabi hana geuyue peusaid droe geuh. Bak siuroe geuundang geutanyoe lé camat keudéh u kantô. Trôk kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah, "Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah, lôn keuneuk langkah u tanoh suci Makkah," kheun camat. "Neumeudoa keu lôn," kheun camat, "beujeuet lôn haji mabrur." Meunan geukheun. Itanyoe tawoe u rumoh lheueh seumbahyang Maghrib lhée rakaat, tameuratéb meulimpôh 50 goe, baru tameudoa keu camat. Nyoe lagée geuyue? Kon. Kiban geuyue, neumeudoa keu lôn kheun camat. Watée tameudoa keupeue tapeuleubeh doa mak, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai po beuseulamat bapak camat geuneuk langkah u tanoh suci Makkah, beuseulamat bapak geuchik." Keupeue neukheun bapak keu geuchik, keupeue neukheun bapak keu camat? Wajar takheun bapak keu geuchik, wajar takheun bapak keu camat, karena ureuëng tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar takheun Sayyidina kepada Rasulullah, karena ureuëng nyang geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka meuhana tabeuet iéleumé mantek, ék-ék ka tatrak lam tika. Beutrok tingkat nyan, mak, beutrok tingkat nyan. Iéleumé luwah that-that. Kan ubé brok donya nyoe. Habéh beuet inoe sama di sinoe di Sigli, jak beuet bak Tumit Blang Bladeh. Habéh bak Tumit jak beuet keudeh bak Abu Paloh Gadeng. Iéleumé meutingkat-tingkat, mak. Bék bangai droeneuh. Maka alhamdulillah tapeugah memperingati Maulid. Neukalon ulama Aceh tacok saboh treuk mak keunan lheueh dakwah. Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman neuturi. Teungku Chik di Tiro mak Syekh Muhammad Saman, putra Pidie asli. Geujak beuet keudeh Makkah sigoe ngon seunoe geuranyoe. Geuwoe jak beuet di Makkah, Teungku Chik di Tiro mak geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Lheueh meukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien. Lheueh meukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon Cut Mirah Gambang, lahé, keuturonan ka lhée, lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro mak. Maka wali bék ka anggab-anggab lé awak kah apa ka pluek. Wali ulama nyan, sigohlom beurangkat Sweden, sempat geutemu pesantren Syekh Muhammad Saman 3 thon kitab Arab. Maka wali, wali malem. Malah inoe kadang-kadang tadeungoe Jakarta tokoh Aceh mengatakan, nanggroe Aceh hana peureulée wali. Baca sejarah Aceh lé. Wali lam nanggroe Aceh nyoe nam boh meusidroe nyang gadôh. Toh-toh wali nam boh. Nyang peurtama waliullah, ulama. Nyang keudua wali nanggroe, Hasan Tiro. Nyang keulhée wali kota. Nyang keupeuet wali nikah. Nyang keulimong wali harta. Nyang keunam wali murid. Nyang meusaboh meusidroe nyang gadôh. Timoh saboh teuk nyang keutujôh wali péng. Na péng na wali, hana péng hana wali, geujak liak asée geujak. Nah, nyan nam boh wali beukaturi. Bék ka prak-prak nyang kon-kon. Nyang lôn keuneuk peugah nyan mak keu nyan, Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Nyan ulama Aceh nyan. Na katuri Teungku Chik Tiro, geucang bak leubue maté kafé. Ulama Aceh geucang bak leubue maté kafé. Geutanyoe jinoe tacang kafé maté bak leubue. Ipike lé Beulanda meunyoe lagée nyoe ulama Aceh geucang bak leubue maté kafé, meusijeuem hana tadong lé di Aceh. Maka ipeugah taruhan lé Beulanda, siapa saja mampu membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, kami berikan jabatan yang mukim. Pike trok keunan. Maka itu saya mampu. Silakan. Lôn mampu kupoh. Silakan. Maka nyang poh Aceh, bansa Aceh sendiri. Nyang reuloh adat Aceh, ureuëng Aceh sendiri mah. Ijak bak Teungku Chik di Tiro. Assalamualaikum, Abu. Abu, peue ék neupajoh? Han ék lôn pajoh sapeue meutuwah lôn, hék that-that dah lôn tuan kureueng seuhat. Na kateupeue nyak jabatan Teungku Chik di Tiro, Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Watée Aceh ngon RI hana roh syedara teuma beugeudeueng po. Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta, hana roh syedara teuma beugeudeueng po. Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Jinoe alhamdulillah mak, nanggroe Aceh nyoe ka lam bingkai RI. Nyang keujeuet lagée nyoe tarasakan rahmat geubri lé Allah. Lam bingkai RI. Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta, Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Peue na meuheuet na Bu, meusireuk nari Teungku Chik di Tiro. Nyang na meuheuet lôn nyak sie beureuki, alhamdulillah ka hase kupoh Teungku Chik di Tiro. Maka mak, nyang tagun sie beureuki, nyang boh tuba lam sie beureuki, ureuëng inong Aceh asli peurumoh Lahuda. Ureuëng inong Aceh nyang boh tuba lam sie beureuki diyue lé Beulanda. Peurumoh Lahuda. Nyang poh Aceh, Aceh. Watée masak sie beureuki diundang Teungku Chik di Tiro bak saboh gampông cukôp jiôh kota Banda Aceh. Lôn tuan dua goe dakwah ka sinan. Lam gampông nyan mak, lampôh seuréng geukunjong aulia Allah. Gampông nyan gohlom na nan watée nyan. Dalam gampông nyan geuduek ulama-ulama, geuduek rapat, han itupat mak lé Beulanda. Lam gampông nyan keunan diundang Teungku Chik di Tiro dibri khanduri. Aleuh geupajoh khanduri Teungku Chik di Tiro teubiet nari dua krek, "Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, hana treb lé meutuwah lôn kalon wajah gata. Sigoe sam treuk lôn keuneuk jak woe bak Allah meutuwah. Makanan mangat ka na lam tuboh lôn tuba nyoe. Maka lôn amanah bak gata meutuwah. Nanggroe Aceh nyoe cukôp mulia geukirém Islam lé Rasulullah. Nanggroe Aceh nyoe geukirém Quran Rasulullah. Dalam nanggroe nyoe neulahé dayah nyang peutama. Dalam nanggroe Aceh nyoe teudong Ahlussunnah wal Jamaah nyoe. Saboh nafah teuk keuneuk maté nyoe, Ahlussunnah wal Jamaah teutab ka peudong. Aulia-aulia Allah lahé nanggroe Aceh nyoe nyoe. Nanggroe Aceh nyoe teudong adat istiadat cukôp gét. Maka nanggroe nyoe nyoe ka jaga beugét-gét, lôn keuneuk jak woe bak Allah." Meubalek mata Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Geuseumanoe, peugah fan seumbahyang, mé kuburan i Meureuek i Alang Indrapuri. Lôn tuan dua goe dakwah bak kuburan beliau, sangat dekat dengan di Meureuek i Alang Indrapuri. I sinan kuburan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Baroesa geupeuéh aneuëk keumuen geuh nyan, Hasan Muhammad di Tiro mak i sampéng beliau, malah payah tabok-bok bintéh meutamah panyang, panyang, panyang keu Bulan Wari ka santeut dua geuh. Santeut dua, panyang laju keu Bulan Wari ka santeut ngon Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuëk-aneuëk lôn di Pidie keu nyan meutuwah. Kata-kata ulama Aceh lé geuteuleuki Teungku Chik di Tiro, nyan lôn peutang bak gata meutuwah. Kadang-kadang lôn sampaikan dakwah di hadapan aneuëk-aneuëk lôn di sinoe, keuneuk lheueh mak lôn jak keunoe. Umu lôn 65 thon ka. Kadang-kadang hana lôn meulé dakwah inoe lôn woe ka habéh umu bak Allah. Teuga that udeb 5 thon treuk. Nyoe lôn amanah bak gata meutuwah. Tinggai gata-gata nyoe generasi akan datang meutuwah. Nyoe lôn amanah bak gata. Kata-kata ulama Aceh lé geuteuleuki Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe, ya Allah. Barô jabatan mukim dijok lé Belanda, ditempoh ulama nyang cukôp muhai. Muhai that-that Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, geucang bak leubue maté kafé. Hana ulama ateueh donya nyoe nyang geucang bak leubue maté kafé, keucuali Teungku Chik di Tiro putra Pidie asli. Cukôp muhai. Hana muhai jabatan mukim tujoh boh. Hai, tapi ditempoh ulama nyang cukôp muhai di bansa Aceh. Barô jabatan mukim dijok lé Belanda, ditempoh ulama nyang cukôp hebat di thée lé donya. Peulom jabatan bupati, peulom jabatan gubunur, mamai taituri, gurée-gurée taituri, nanggroe-nanggroe taituri, adat-adat taituri. Barô jabatan mukim dijok lé Belanda, ditempoh ulama nyang cukôp muhai, ditem tuba ulama nyang cukôp muhai. Peue taboh nan gampông nyan, kareuna dalam gampông nyan nyang seuréng geukunjong aulia Allah, dalam gampông nyan nyang cukôp mulia geubri Allah, dalam gampông nyan mak hana itupat lé Belanda. Rupanya dalam gampông nyan dituba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman lé Belanda. Peue taboh nan gampông nyan, nyak teuingat aneuëk-aneuëk Aceh, i sinan ituba Teungku Chik di Tiro. Geuboh nan hai mak Gampông Lam Teuba, Banda Aceh. Neutupat mak? Gampông Lam Teuba, Banda Aceh. U barôh Seulimum, mak, dua goe tuat dua. Isinan keuh di Tuba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn di Pidie, bèk ka ubah-ubah nama gampông, bèk ka ubah-ubah nama geuchik, bèk ka ubah-ubah nama mukim, bèk ka ubah-ubah nama gurèe keuh, bèk ka ubah-ubah nama mak ngon ayah, bèk ka ubah-ubah adat istiadat neuk meutuah. Peue nyang ka geupeudong lé tuha jameun, nyan neuk nyang tapeugöt di tanyoe jinoe. Maka mudah-mudahan bèk taubah-ubah nama dayah neuk, Aceh Teudong Dayah, bèk taubah-ubah nama lorong dan nama adat istiadat. Nyan amanah lôn tuan keupada aneuk-aneuk lôn nyang ka geupeudong lôn jameun, nyan cukup beureukat. Ka lheueh taubah saboh kota raja taboh nan Kota Madya. Nyan bèk mi dan ayah. Maka le that-that ka taubah-ubah, maka geubri murka lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka talakèe bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, keu kamoe neubri beurôh lam taat. Upaya bapak peumimpin ureueng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong neubri beu-ék kong lagèe di Arab. Neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bèk neubri peumimpin bak ureueng zalim bi Abu Lahab. Hukôm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim neubuka hijab. Keu anggota DPR dalam nagri neubri Rabbi beugeungieng rakyat. Beugöt akidah Bapak Gubernur beu-ék beusatu camat ngon rakyat. Ya Allah ya Rabbi, teuntra, polisi deungon ulama beujeuet sahabat. Nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku, beusapeue pakat. Ya Allah ya Rabbi, keu Bapak Bupati neubri Allah beujeuet keu ubat. Keu presiden lam RI neubri Rabbi bèk roh nyang jeungkat. Keu Meuntroe Malik Paduka Wali neubri Rabbi pikeran geuh beuseuhat. Beu-ék geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beuteupat. Geutanyoe lakèe ubak RI damé Helsinki bèk lé digugat. Keu Gubernur Aceh beuseurta waki neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah Rabbi, keu ureueng peutani neubri beujeuet keu hareukat. Beu-ék geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin yatim piatu, ya Tuhanku, beugeutem ingat. Keupada mak-mak nyang mukat campli lé Bapak Bupati bèk geucok adat. Keu abu-abu nyang mukat ubi lé Bapak Bupati beugeutem jok teumpat. Di dalam dayah keu santri-santri, neubri Rabbi beujeuet dibaca Quran ngon kitab. Keu aneuk dara ngon umi-umi, neubri Rabbi beudeutem pakèk jilbab. Keu panitia dakwah Maulid Nabi, neubri Rabbi syeuruga teumpat. Neuleueng jaroe mak talakèe doa bak Allah bacut ulôn tuan lôn lakèe meu'ah agak leulah that-that mi dan ayah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا يا مولانا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا يا الله دعاءنا دعاء مقبولا، ولا تجعلنا يا الله دعاءنا دعاء مردودا. اللهم انصر سلطاننا سلطاننا المسلمين. اللهم انصر سلطاننا سلطاننا المسلمين. اللهم أهلك الظالمين أتشه ومن تبعهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين أتشه. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mi dan ayah ureueng chik lôn tuan mandum, gurèe lôn tuan pimpinan balai pengajian dan gurèe-gurèe lôn tuan nyang ka dikeunoe. Sangat keukurangan mak lôn peugah haba malam nyoe. Karena kondisi lôn tuan sangat that hék dan leulah. Jadi ateueh keukurangan nyan lôn lakèe meu'ah keupada ureueng chik lôn tuan bandum. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.